Good morning. Nenok mena alirtemi ashiangma, good morning ta ka dang. Anogo tajung moatsü nung pelar Tsüngrem tenüng asanger senep tenzüka maodang, ni tongtibang nüngdakar asenok den lemsatepner. Tanü ya asen Kohima Ao Baptist Arogo nung tenzüker melentepba sentep sentong lir. Aser sector ajak nung tenzüker taküm süti alur, aser ano tasen aiter, aser tetenzükdakpur ajunga iba kiyongshia nung sentep akar, aser iba nungji telok balala oa agi tendagi, saka ano asenok sentepi iba nungji matenertem atema iba tekülem ya akar anungji tenzüker melentepba anogo ta loktidang ibaji metetdaktsür. Tanabuba nung kanga dang ano temulungjang nung asenoki sarasadema alitsüba telemtetba ka agibaji, tang arua aliba Deobar, February 7th nungi asenok Deobar tekülem sentep tenzüka aotsü. Sunday devotional worship service ji tang arua aliba 7th February nungi tenzüka aotsü. Aser iba nungji yamai asenoki inyaktsü. Küm tain tanur ta asüba to oda melemdanger, saka shirnoksa temang nung oda tashimait yimra yimshagi tonga lir, parnok kidang nungi angatsü atema YouTube-o aki ama to aji oda yoktsü, aser tashi ta lirtem, taina tanura shirnoksa aruteter parnok ajak pei pei kiyong nung fellowship shia nung tekülem tenzüka aotsü. Anungji iba tangatetba nung nisung ajaki ano ten Deobar nungibo tekülem sentep pei kiyongi arutsü metetdaktsür, aser iba nungji asenok New Ministers Hill aser Pezuja Fellowship-o town-i arutsü, tangar ajak pei pei fellowship nung agitsü ta asübaji metetdaktsüner. Ano idangjisa tongtibang kaji yamai lir. Sunday School, aser Child, aser MMC, Music Makers Club tenzüka aotsü atema, aji asenoki mezüng Deobar, February ji inoka lir. Aji saka oda devotional tama tenzüka aotsü, aser külen hopta ka ana alima jenjang, wara jenjang repranger külenang, ano arogoi Sunday School, Child, MMC atemaji kodang koba tenzüka aonung tajungba asütsü, ibaji lokti nung metetdaktsür külenang arutsü ta rata malitsü atema itemji lokti ajaki meteta litsü shisema adar. Tsüngremi asen ajak moajang. January ta tatembangbuba Deobar. Tanü January 31 nung, asenok iba tekülem nung tentettsüsa Tsüngremi moatsü nung Tsüngrem tenüng sanga, ni yangi asenok den laishiba ka azünger. Aser ibaji Habakuk tapu 3, tukong 17 nungi 19 tashi, ni iba tekülem lenitsü asoshi yamai azünger. Kechiyong munguzünu teben mepungaka, tsükmenatsüdong tejang meliaka, olive süngdongi tejang medangjaka, aser alui chiyongtsü madokdakjaka, san telok nungi san leptokjaka, aser nashi ki nung nashi telok meliaka, ajisaka ni Kibuba nung pelaseta alitsü. Ni kü tekümtet Tsüngrem dak pelatsü. Tsüngrem Kibubaji kü tashi lir, aser pai kü tsüng mesütsüng ama kümdaktsü, aser kü nem tenem manung jajadaktsür. Tsüngrem tulusangi iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Ni iba tekülem bendanga agüja sarasademdi. Temeranger tulusang kümtetdakba Kibuba Tsüngrem, na atangji tsüngremtem ajak madak tulutiba Tsüngrem lir. Kiburtem ajak madak na Kibuba lir. Aser nai pa lima tebur junga yanglur, yangji lidaktsüba Kibuba maongka nung aliba purtemi, ne dang tenüng asangtsü tetemsani ta onok mulungjang ajak talisa, tanü ama Kibuba Tsüngrem temeshi anogo ka nung, onoki Kibuba Tsüngrem onok mulungjang, onok tenük ne dangi rangketa yoka ne nem tenüngsang agütsür. Küm ka nungi küm ka ta ania aruba temoatsütem den, 2021 küm tenzüker ita ka Kibuba Tsüngrem tanü tembang arur. Kibuba mulung lemtet, Kibuba tatenba, Kibuba temoatsü, Kibuba tekümzükba, Kibuba tesüneptsüba, onok ajaki ajangshiogo ne tenüng asanger. Nai junga inyakba metenbo Kibuba Tsüngrem, onoki minetchia ne nem tenüngsang agütsüra Kibuba magütsüma. Ajisaka onoki aiben, onok tenük masüngba, onok meperiba, onok makaba indang bilemdang, onok aiben dang Kibuba Tsüngrem na nungi atsüngzüka aoba takümtem lir. Nai mulungba ama melitepa takümtem lir. Ajisaka nai onok dang meim nung, nai tatok agütsür dang, tanaben onok meyipa kizük nung, onoki ne tenüng asanger. Aser onok mashi maluba, onok meperiba ajak ne kangki züngdangi benaruki tatok nangzüka sarasademer. Tanü jukula Kibuba Tsüngrem ano asüng nungi tenzüker, ita tasen keti mejakoka onok aitsü atema ernemba mapang ka nung, onok ajak nem nai teimla ka agütsüogo. Aser wara nungi kümzüka alitsü atema, onoki mozü tajung ngutetjang, ngutetjang ta sarasadema aliba mozü nguteta, joko aika iba mozü agia, iba vaccine ajanga, Kibur taküm Tsüngrem, iba shirang nungi onok kümzüka alitsü, O Kibuba Tsüngrem, ozü sarasadem nai langzü nung ne tenüng asanger. Jukula iba sülenbo onok Kibur taküm Tsüngrem, ne dak amangba tuluba ser, ne dak metalokba tuluba ser, alima Kibuba Tsüngrem wara shira ajunga tanem tanemi Kibur taküm Tsüngrem item kokteta aoba mapang nung, tekülema tenzüka aotsü, aser onoki kenden menü ajunga nung, Kibuba sentsüwangshidakja inyaktsü aliba ajak nung, tang nungi onok Kibuba Tsüngrem tamang olu shijang, tang nungi onok Kibur taküm Tsüngrem temulungjang nung tejangraba poktetdakjang, aser alima dangi nai ano ne teneptsü maneni yokang meküplokjang ni ita ne dang sarasademer. Shirnokisa alima ajungtsü atema, Kibuba Tsüngrem mapa balala inyaker, tejakleni aotsü atema, Kibuba Tsüngrem inyaker, shirnoksa yimsüsüba menden nung lir, shirnoksa Kibur taküm Tsüngrem, ano oda alima ajak asoshi kanga dang meranga, alima taneptsü asoshi inyakrem lir, nai parnok ajak moajangma. Kohima O Baptist Arogo nunga, Kibuba Tsüngrem tamangertem madak ne taochi atenba den külemi, taruba deobar nungibo onoki, ne tekülem, Kibuba ki lapoka lokti ajak asoshi, tekülem katettsüsa, nai onok nem tetemsü mapang, hon mapang, tajungtiba mapang, Tsüngremer mapangji bener arujang ni ta onoki ne dang sarasademer. Kibubai onok moajang aser iba tekülem nung, Kibuba leniba tang nungi balaka lidakjang ta, mepishia ne taochi asoshi tenüngsang agüja sarasademer. Kibuba ya ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang asenok den, yangi ter shilem aser temoatsü bentemba agi Tsüngrem tenüng asangtsü. Tenüngsang agüja ni sarasademdi. O Tsüngrem, ne temoatsütem züngdanga onok taküm alitsü, ne ken agi onok den jembir, ne o agi jembir. Aser atangji Kibubai moatsübatem züngdang dang onok pangkar aser onok süngmanger. Kechiaser onoki inyakba dang nungi tali, onoki bilemba dang nungi alia, nai Kibuba onok moatsür aser anir. Ne temoatsütem, anema aliba temoatsü, talitsü ki aliba temoatsü, chiyongtsü temoatsü, apensoshi temoatsü, taji tajemtsü temoatsü, mopung tajung temoatsü, Kibuba naki zünger mezüng mapa kar. Item ajak asoshi tenüng asangdang, ne dang ano ter shilem aser temoatsü tela bena, Kibuba Tsüngrem o naki ne nüngsang peridaktsütsü moatsü nung, ne nem tetushi agütsür, ya ajak ne yimli asoshi, ne sentsüwangshi asoshi agizükang ni ta, ne nem tenüngsang agüja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Ni asenok den laishiba ka züngner aser ibaji Tenüngsangken 139, 8 nungi, 7 nungi ta südi, ni ibaji azüngtsü, Tenüngsangken 139, tekong 7 nungi ni yamai azünger. Na tanela nungi ni koleni aotsü, mesüra ne tsüngdang nungi ni koleni ajentsü. Ni anüng temaleni tura na yangji lir. Kü yipten Sheol nung yanglura angji na lir. Ni anepdang tashikang tener aser tzüyim tatembang nung oa lira, oda idakji ne taka agi ni anitsü, aser ne taka tajiji agi ni ametsü. Atangji amang agi ni meküpangtsü ta ni shira, idangji aonungji ni meketa sangwa kümtsü, amang ya na nungi ajen atsüka malir, saka aonung anüngdang ama sangwar, amang aser sangwa ne madang kasa lir. Kechiyong nai kü telung yanglu, ketsü nü menden nung nai ni yanger. Ni ne nem tenüngsang agütsütsü, kechiyong ni tetsübutsü ka aser tesüngmangtsü ka yanglua lir. Ne mapatem tesüngmangtsü aser aji kü nelai shitak jungjunga metet. Kodang ni meima yanglua liasü, aser alima telongtima nung yangertet, idangji ne dak nungi kü mang meimpanga maliasü. Ne tenük agi kü mapensaba taküm angu, ni asoshi kümdangtsüba anogotem, ano item kü ta malidak, ne kaket nung item ajak zülua liasü. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Taküm küm Kohima Ao Baptist Arogo omenji Kibuba kü sanüker ta lir. Aser Kibuba kü sanüker ta asüba tangatetba nungji, ni tanü süra Kibubaji koda olu, pa kongsa lir, pai kechisa metet ta asübalen ni jembiner, aser iba onük ya asemben küma lemsar jembitsü. Tanü ka jembitsü, aser ano kodang Tsüngremi mapang tajung ka moatsüdir, tanabubaji jembitsü, aser tasembuba jembitsü ta ni onükji, Kibuba kü sanüker ta asüdang, Kibubaji koda olu ta asübaji asemben jembitsü, tanü jembitsübaji, Tsüngremji omnipresent. Tsüngremji ajaklen aliba Tsüngrem. Asen sanükerji ajaklen aliba Tsüngrem. Aser ano iba sülenaji Tsüngremji omnipotent. Tsüngremji ajak akoksang Tsüngrem ta jembitsü. Aser tasembuba onükji Tsüngremji omniscience. Paji ajak metetsang Tsüngrem. Anungji pai Kibuba kü sanükerji omnipresent, omnipotent, omniscient. Iba onük asemji asenok den jembitsü ni bilema, sarasadema atataki aser itemji asenok külemi bushia aotsü telok ajaki ano temulungjang nung sarasadema alitsü ibaji shisemer. Ni asenok den sarasademdi. Temeimba Kibuba Tsüngrem, onoki naji shiba, aser na kodaka olu, ne tashiji koma, ibaji metetba kidang, onoki ne dak atsükoka litettsü. Anungji Oba Tsüngrem yangi tanü ne dangi arua agi, Tsüngremji kongsa lir, aser Tsüngremji kodaka tashi tait, Tsüngremi kodaka metet ta asüba onük, onoki Kibur taküm Tsüngrem tanü nungi tenzüker jembiyong aodang, na tesayur tulutiba sang, aser ni nungi anir külen onok ajak nai moajang ta sarasademer, Kibuba ya ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ajaklen alisang Tsüngrem, omnipresent God. Kibuba ka sanüker sangji ajaklen alisang Tsüngrem. Sermon tenzüka aotsü atema, ni ano otsü ka shidi. Aji ang kena asenok adang iba jagi ang temulungjang aka asür asünungji ni otsü ka shidi. Oda alima tesem aika nung, kodang kidang chiyongdir, chiyongba mapangji, kinunger ajak otsü alongtepa, aser tanuri tsürabur dang question asüngdanga, langzüa, ta otsü alonga chiyongtepaji, alima tesem aika nung par süba liba lir, anungji chiyongba mapangji kanga dang senti mapang aser. Asen Aor yimya agi, mesüra Naga nunger yimya agi, chiyongba mapangji tanur asüdanga ola tatok, o tejembi, yakta chiyongang, ta asenok iba tesayuba nungji arua asünungji, asenok table nungbo amen, saka otsü alongbabo kangabo mali, aser tanurtemi jembibaji, talisa tebu temi tetsü temi kanga dang nungtemer, ta asenokbo iba yimyaji alir. Kena anogo kibong ka nungji chiyongba mapang nungji, tanur kaji, küm 6 tenük tanur kati, tebur jano kati, tebu dangji, oba, asenok yagia, aonung leplu, ta aser, aji o tanga lir saka cockroach. Aser iba cockroach ya, tejano ya asenok ya chir machir, ta tebu dangji asüngdang. Tebui at, ji chiyongdang leplu nunger achiba machiba ya tejembi, ajibo tasa, ta shia asü. Masü ja oba, asenok yagia leplu nunger ja achi nung, ta pa yaji iba jagi nisung asütsü masütsü asüngdanger, sanga tebu jagi, at, tasa ta shiogo to, chiyongdang item ya tejembi, odang ola matoki chiyongang, ta asüji, parnok adak to chiyonga, ta aser külenji, chiyongzüka ta aser tzü ajemdangji, tebu dagi, a chiyongzükogo, na to kechi asüngdanger to, leplu to kechi ta, ta asüngdang nung. Ai, kecha masür. Oda, ne dang ao sünung ni leplu jano ana anguba agi, na dang iba ja chila machila ta asüngdang madang sa nai chi atokerji kecha masür. Ta langzü asü. Ni tanü asenok den jembitsübaji, ajaklen alisang Tsüngrem. Omni ta asübaji Latin o nungi adokba lir, aser iba dangji ajak, ajak ta asübaji omni ta ji amshir. Mesüra rangben, rangben ta asüba nunga amshir. Omnipresent ta asüra bangla, ajaklen alisang Tsüngrem. Ajaklen alisang Tsüngrem. Omnipresent God. Aser iba ya ano kena Latin o nungji, tera jagi or kodang bushidang dir yangji ashibaji, ne teka nung aliba ta parnokibo shia lir. Teka nung teti aliba ta parnoki ibaji shia lir. Anungji teka nung teti aliba tetezü ne den teti aliba ta asübaji angatettsü akoker. Kibuba kü sanüker. Asen Tsüngremji asen sanüker, aser asen sanüker ya kongsa lir. Asenok den paji alir malir, timtem mapang nung, tekangshi mapang nung, asenok azüngmiak mapang nung, asenok tamakok nung, tepela nung, mesüra asenok aini aodang, mesüra asenok hospital nung shirangdang, mesüra bangla asenok taküm nung, oda kanga dang okronga aliba mapang ajak nung ya, Tsüngrem ya alir malir. kangenbo asenoki pila adokra asü, mesüra mapang ajak nung paji tesem ajak nung lir ta asübaji, asen Tsüngremji Kibuba ka sanükerbaji, Kibubaji kotaka ta asübaji metettsü. Atema ibai jembir. Kibuba ka sanüker ta asüba yabo taküm küm Bible study agiyonga aotsü asenoki ni yangji aika metangshir saka iba nung ya tokba o nungji yangi tang Tenüngsang 139 nung azüngbaji, ne tsüngdang nungi ni koleni ajentsü, ni koleni ajentsü ta Tsüngrem dang pai asüngdanga lir. Anüng temaleni tuaka na yangji lir, ali telungleni luaka na yangji lir, tzüyim tatem tashi ni oaka yangji na lir, aser naibo ketsü pok nung ni shingaia mungui mimpanga yangluba mapang nunga na yangji lir, amang ya na atemabo tesangua ta kanga dang junga yangi Tenüngsang 139 nungji asenoki zülua angur. Tsüngrem. Aser iba Tsüngrembaji tesüngmangtsü Tsüngrem. Tsüngremji yamai ashitsü akok. Tsüngremji kasa mapang nung ajaklen aliba Tsüngrem. Tsüngremji kasa mapang nung, pa yangi alidang, paji Mokokchung nung malir ta masü. Pa Mokokchung nung alidang, paji Jorhat nung malir ta masü. Mesüra paji Guwahati nung malir ta masü. Tsüngremji kasa mapang nung ajaklen aliba Tsüngrem lir. Anungji ajak nung ali, anungji pai ajak angur ta asenoki meteter. Shirnoksa ain talangi odang lir, parnokibo ngudanger asütsü, saka Michelangelo, aji alima nung artist tulutiba nung ka, aser pai Sistine Chapel painting asü ta ashir, aser ibaji tsüngbang ajungaji pai painting asü. Mejanger pai iba painting ji yanglu ta aser. Aser ibaji pai noksa yanglua aodangji, kinük nungji, oda kinük nung yang angutsüba tesem ajungaji pai aro kashia aji ya, aji tashi yagi painting sa asü. Idangji iba tenlaki dang inyaksang Tsüngrem tenzükerba pastor ba ta südi priest ji arutsü, arur külen pai, ai oda, kinükjibo shingaia mangutsür, oja aji tashibo kangshia yagi tetep kodo ta ashidang, Michelangelo ashibaji yamai langzü angutsü. Asenoki munguaka, Tsüngremibo kinüktiba tashiji angutsüji, aji tashi oa agi ateptsü asüng. Ajak nung alisang Tsüngrem, kinük nung alisang Tsüngrem, yimdong nung alisang Tsüngrem, arem nung alisang Tsüngrem, aser ne kidang kü kidang aliba Tsüngrem, aser asenoki ano kodang tasenlai jagi arudir, Korinth kaket nungjibo asen mulungjang nung aliba Tsüngrem ta asenoki angur. Tsüngremji kasa mapang nung ajaklen lir ta asüba ya, asenoki tangatettsü mela melar amai, saka ya kenyongi rajema angatettsüji onük tulu lir. Ajaklen lir, kasa mapang nung ajaklen lir, süra bangla ano paji asenoki iba indangji süra ki arungdang, tzümetsüng arudang, gari lendong ajurudang, kechiba pai mekümzüker ta asenoki ibaji asüngdangtsü takoktsü lir. Ni iba tsütsüji kanga tsünga oa agi mejembili, saka iba tia ajunga nungji, tzüyim tzüsem mapang nungja Khrista Tsüngremji lir ta asüba tangatetbaji yurdang ni jembia odi kechiaser omnipotent God, omniscient God, iba indangji asenoki taruba senep nung jembia odang itemji ano tera jemba angateta aotsü ta yua tadi. Paji sanüker tulutiba, aser pa ajak nung lir sür nungdang, sanüker nungi nisungi aiben dang ajener. Nisungi sanüker nungi ajenbaji aiben asenoki angur. Eden atsüki nung, kodang nisungi temenen mena, Temenen mena külen aji kechiaser Tsüngrem nungi atsüka ali. Akani aoya, aoya külen par süki nung pai alitur pai senti osettem Tsüngrem nungi meima ayu. Nisungi aibendang, Eden tsüki nungi tenzüka, Adam aser Eve nati tenzüker külen asenok atsük shisa alitsü, sanüker nungi atsüktsü merangbaji asenok ya lir. Aser ibaji asenoki talisa Lipok tapu 3 tukong 8 nungi züngra bangla ibaji angur. Ainker Yonai, Tsüngremji Palestine lima nungji, Nineveh lima nungji, Yihuda lima nungji lir, saka Tarsis leni jenra bangla, yangjibo Tsüngrem malia ta pai bilem. Tzüyimji ajanga aorbo pai Tsüngremji malia ta bilem. Tsüngremji Yona asoshi tila ka dang liasü. Tsüngremji ajaklen kasa mapang nung aliba Tsüngrem ta Yona Tsüngrem tenzüker sangjak ya memetet liasü. Saka Tsüngremji tzüyim nungji liasü, rong nungji liasü. Angui meyoker angu tebok nungja Tsüngremji liasü ta pai milung yang jangjabaji asenoki angur. Aibendang asenoki Tsüngrem nungi pila aor. Isaiah tapu 53, tukong 6 nungji erbang dangra bangla, asenok takümji koma ta yangji shia lir ta aser erbang dangra bangla asenoki yamai angutsü. Asenok ajak sanama lenmang aya ao. Asenok nisung shia pei lenmangi meyip, aser asen tai menaba ajak Kibubai pa dak penloktsüogo. Lenmang aibelen aortem, jena aortem, ya asenok lir, aser asenoki yamaji inyaker. Saka na, temeim adianutem, osang tajung kaji kechi? Tsüngrem shiba asen tulutiba sanüker lir, aser shiba ajak nung alitsü akoker pai na aser ni satakjema dang ngua lir, na kong lir pai ngua lir. Aser tajung kaji kechi, pai na kechi ta inyaker, na kechi shitak inyaker ta, tanü asüng senep kidang asanga office nunga CCTV noker külen iba jagi na aoba aruba monitor asüba amai, pai na tai abu tatema, pai naji rangloker prangra ta masü. Saka Tsüngremi na samabaji kümzüktsü asoshi pai angur asünung anogoshia naji bushidar. Aser ibaji asenoki talisa Aoken kaket nunga saka sa, 1999 ta asüba ken nungdo, Elizabeth Gelfand-i züluba, 1868 nung zülu südi, iba ken nungdo, sanükerba jagi, san ka samabaji, 99ji yutsür külen, aji Laishiba nung otsü agizükba dang lir saka, aser tenem ajanga, ayong ajanga, lungren ajanga, san bushia aoa ta asübaji, pai san sama dang ajungaji ngua lir, aser sanüker jagi, Kibuba ka sanüker jagi, pai angu nungji, pai metet nungji, pai asenok bushiba angur. Tamatokba jabasoi, tebu nungi jena ao, mesüra tebu nungi pila ao, saka tebui angur aji, pa ajak nung lir, pa ak nem chiyongtsü agütsüba tesem nungji liaka oda angur, pa oda jabu jaria kazang ya Tsüngremi ngua liasü. Aser iba nungja, iba ta shiji Tsüngremi pai angu nungji bushia arua, pa mulungjang nung tebu dangi aotsü bilemtetdaktsübaji ibaji lir. Anungji Kibuba ka sanüker, shibai ni koleni odir, ni kong lidir, ajak angusang Tsüngremji kü Tsüngrema ta angatettsüji kanga tongtibang lir. Isaiah tapu 66:1 nungji asenoki sarasademdang aiben ashiba ya kanga dang jangratemtsü ka lir. Kibubai yamai ashir, kotak ka menden aser alima kü tetsüng ajemedak. Ajangla koba ki ka nenoki ni asoshi yanglutsütsü. Kotakji Tsüngrem menden, kotakji pai ngua lir. Alima pa tetsüng ajemedak asünung, pai ajungaji, kinük ajungaji pai ngua lir. Anungji Tsüngremji yamaji olua ta, Tsüngremji ajaklen lir, omnipresent God, ibaji asen Tsüngrembaji lir. Ni otsü ka yamai züngshi. University nung lecturer ka, professor ka, paji philosophy sayuba taküm ka. Aser pa deobar nüpdang ka, aji nüngdak kati aoba mapang nung tanur jano ka pai ajuru. Aser tanurba jagi gariji süt. Pai tanur janoba ja kiyonger asünung pai ameta lir. Tanurbaji Sunday school ya aorba tera menur ta asüji pai anioker ao. Philosophy sayusangji tera ka, oda tamangba renji pai tangar menütsüba jakla ka liasü. Anungji pai tanubusangji tera mesüshia, tena gari nung aodangji, tanubusang dangji, na kechi aor, Sunday school ya aor. Ni na dang question ka asüngdangdi, asüngdangang. Tsüngrem ya kong lir? Where is God? Aser nai aji shitetra bangla, okolai center na nem agütsütsü ta ashi. Idangji tanubusang jagi iba philosophy lecturer ba dangji rangloka repranger pai yamai ashi. Oko, Tsüngremji kongsa maliar nai shitetra bangla, ni na nem 20 rupees agütsütsü ta langzü asü. Tsüngremji kongsa mali, item jaka ajungaji nai shitetra bangla, item tesem ajunga nai shitetra bangla, ni na nem sen metsü agütsütsü ta langzü. Tsüngrem ajaklen lir. Ne tia ka tia ajak nung, aser na koleni odir oa kasa ajaklen paji lir. Kibubaji asen sanüker, aser sanüksangji ajaklen lir. Tsüngremji kanga tulu lir. Tejen Lai nung angatetba kaji, Tsüngremji Israel lima nungji lir. Tsüngremji Yihuda nunger den lir. Tsüngremji ozüng süngden nungji lir. Tsüngremji tenla kidangji lir. Süki nungji lir. Tangar nungbo mali ta asübaji Yihuda nungertem ya angateta liasü, shibai metet asen Naga nungertem ya, Aortem ya aiben Tsüngremji tenla kidang dang ali ama, Tsüngremji mission field nung dang ali ama, Tsüngremji revival nung dang ali ama, asenoki Tsüngremji kanga asüa aji angateter südi ta bilemer. Tsüngremji tenla ki kisüng nung masü, Tsüngremji ne mapa inyakdak, Tsüngremji na alu yaodak, Tsüngremji na ayong yaodak, Tsüngremji ajaklen lir, aser ibaji kanga tongtibang lir. Mapang ka nung kü dang ni Mokokchung yaodang, nisung kati pajibo ta aibenji ajema nisung ka asü südi. Pai kü dang ashiba, Pastor ba na, nenoki sayutsüngi dang na, yamai sayutsüngi ang ja he, ta aser pai kü dang ashi. Aser aji kechi ta asünung, ayongi zütsük aontsü aonung, common crop septeta bener adokba ya sayutsüngi ang mano. Mesüra bangla arem ya ta aonung, keni rong mungu tajung leper aruba ya sayutsüngi ang mano. Tebu nungra temba asü, tebu nungra temba lepzüka bener arur aji langka lir odi. Mesüra shira ayong nung common crop angutsü ta pai kü dang ashi. Anungji ayong nungji Tsüngremji lir ja. Alu nungji Tsüngremji lir ja, min nungji Tsüngremji lir ja, mapa inyakdakji Tsüngremji lir ja, paji ajak nung aliba Tsüngrem aja. Aser iba Tsüngrembaji yamaji oluba, sanüker sangji yamaji oluba asenok ya angatetra bangla, iba Tsüngremba jagi asenok anitsü. Ni mapang ka nung, Pine Brook, Shillong ya tulen lenmang nungdo, aji retreat center ka lir, Reverend Doctor Ibn Wati pai tenzükba retreat, aser yangji o jembitsü ao. INCEIF Guwahati pur lanurtem jembitsü ao. Aser idangji Shillong nung ya tetsür ka o jembitsü alu. Aser lai la taküm kulia shiba mapang nung lai yamai ka shi. La denji driver ka alu. Aser driver ba tenaji kenü manger ka Shillong town ji ajanga aodangji chula aonung tiprong nung. Yimya agi traffic ji amai lir, aser gariji ita aor ita aotsüla. Saka aonung tiprong nung gari keta maliba mapang nungji, driver ba jagi, shinga maliba jagi, indang indanga tatsüba len jagi pongteta togo. Idangji driver ba dangji pai, aonunga saka sa, Tsüngremibo angur taji, na traffic shitak dang aoa shi lenmang yamaji tu, ta lai ya shi asü. Ita pezü pungu ka lir külen, tena ano aritepa Shillong nungi Guwahati airport ya ludang, anepdang yakta apuso aludangji, circle tulu ka lir. Aser circle tulu kaji ajangdangji, tena taludangji, oda majangi dang alutsü koka lir sür nung, driver ba jagi aji ajungaji ta shidak ajanga lur aluji, tetsür lai, kanga dang pela süta, ni ashiba do inyaker ya ta sür. Ai na aji kena anepdang züngya sa ka sa, traffic rule follow sa alubaji junger do. Ta pai iba driver ba dang shinung, driver ba ashibaji, Tsüngrembo saka tokra litsüji pai angutsü asüngdo, ta langzü asaji. Tsüngrembo saka tokra litsü. Anungji anepdang züngya paibo angutsü asüngdo. Aser iba Tsüngrembaji lir. Asenoki oda tzüma lena kibabo, tsürabur mapang nunga saka sa, yim yim kar nungbo, tzüma lena aoyababo temenen masü ta. Ayim, yim yim ayimba, asenoki tejenutsütem karbo angutsü. Dawidi ashibaji, anüng, alitelung, tzüyim, oda, nisung temulungjang, tetsübok nung aliba ajunga ateta angubaji Tsüngremji omnipresent God. Aser iba Tsüngremji kanga tulu aja ta asübaji yangji shia lir. Aser Tsüngrem olubaji angatetra bangla, Israel nungi angatetba ama, Tsüngremji parnok atema danga ta parnoki aiben, ozü Tsüngrem, ozü nübur teshimtetba ta asübaji parnoki kanga metsüngar ta amshidang, parnok aiben tangar den melitetba ja, tebilemtsü aküma asenoki angutsü. Mapang mapang nung asenok ya, Tsüngremi oda ajak dak alaka aorsa temeimba asüng. Aja tepelatsü ko, Tsüngremi ajak dak alaka Naga nungersa temeimba asüng ta asüba ja junger ko. Aji Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdang mo tajung ko saka, asenoki Tsüngrem jagi asenok ya dang alia meima ama, aser iba tangatetba nung süra bangla tangarbo teyari ka dang meima jaji. Tsüngremji ajak nung alisa Tsüngrema, asen dang koma ka meimer yamaji Assam nunga, Arunachal nunga, Burma nunga, Bangladesh nunga, kasa Tsüngrem jagi kasa meimra ta asüba tangatetbaji süra, He is present everywhere. Iba tangatetba nung asenoki Tsüngrem indangji angatettsü. Na aser ni taküm nung, shiluma nem timtem shisabulu aruba mapang nunga, Tsüngremji na shisabulu tulutiba mapang nung, ne tesama tulutiba mapang nung, na nükse tulutiba mapang nung, Tsüngremji lir, sanüker sangjagi ajakji ngua lir ja ta metettsübaji kanga tongtibang lir. Alima aika nung, talisa advanced country tem nung, adang classified files tem, mesüra confidential file tem, nisung kar atemabo yabo sa kanga sensitive ji ta ser parnoki secret files tem office nunga meimayur, saka Tsüngremibo ajia angur ja ta asenoki angatettsü nüngdaka lir. Temeimba adianu, nai aser ni item ajak nungi jena motettsü kechiaser paji ajak nung lir. Aser pai ajak angur. Na tangu koda sashir, alima nung mopung koda lir, ajak nungji Tsüngrem lir ja. Mopung aliba ama Tsüngremji ajak len lir. Ne sanüksang ka sanüksang tuluba Tsüngrembaji ajak nungji lir, pai ajak angur, pai ajak meteter, pa ajak nung lir. Iba tangatetba nungji kodang asenoki Tsüngremi dangji angatetir, Tsüngrem olubaji asenok asoshi kanga dang jangratemtsü ta asübaji asenoki metettsü nüngdaka lir. Temeimba adianu, ni yangi asenok dang shinüba otsü ka lir. Aser iba otsü shir külen ni asenok den tembangner. Aser iba otsü yamai lir. Laishiba nungbo zülua mali. Saka sa iba otsü nungji yamai ka lir. Kodang Yosef pa atidang, aser atidanger külen aji, paji Potiphar kinungtsü atidangba mapang nungji yamai atalok ta ashir. Potiphar kinungtsü atidangba mapang nungji, aya, Tsüngremi angutsü do. Ni Tsüngrem anema, aser kü kibur anema, koda ser tai yamai temenen yamai menatsü ta asüba mapang nung, Egyptian nungertemi parnok taktang nungji par tsüngrem yanglur sa aji süngyanglu yua ta aser. Anungji iba taktang nungji Potiphar kidangji taktang nungji süngyanglu ka liasü ta aser. Aser Yosepi ashir, ni Tsüngrem anema, aser kibur anema koda aser taiba takati menatsü ta asüdang, iba tetsür la yagi yakta dang lai abena aliba süji bener wor külen Tsüngrem koba parnoki süngyanglu yua lir, iba tenükji pai empangtsü ta ashir. Otsü agi ashiba agi. Aser lai ashir, tangbo Tsüngremi mangutsü. Ni tenük nem pangtsüogo. Aiben asenoki asen Tsüngrem tenük nem pangtsütsü meranger südi. Asenok tebilemba jakla yimya nung yamaji inyaker südi. Tsüngremi ajak ateta angur, ajak rajema angur, Kibuba ka sanüker. Pa kotek aolu, pai kechi nungsa alitsü aoker, ibaji kodang asenoki junga angatetir. Asen amangba ya, meimshia amangtsüba masü, atsükshishia amangtsüba masü, saka ibai asen tulusang Tsüngrem, aser iba Tsüngremba, sanükba Tsüngremba ya, pai asenok nüngdak ajak meteta, asenoki temenen mena danga, asenoki pa tenük nem pangtsütsü makok, kechiaser asen Tsüngremji omnipresent God. Ajaklen aliba Tsüngrem lir. Iba Tsüngremi na tia ajak nung, pai na anitsü, pai na moatsütsü, iba küm ya ano pai na balaka anüktsü. Aji ka sarasadem aser ibaji nenok ajak asoshi temoatsü südakjang ta atemer. Ni asenok den sarasademdi. Temeshi tiyanglur kümtetdakba Kibuba Tsüngrem, na ozü sanüker, ajaklen alitsü akokba Tsüngrem kasa mapang nung, aser nai onok nüngdak ajak metet. Anungji iba küm Kibuba talisa Kohima Ao Baptist Arogo nung züngsemtem asoshi, Kibur taküm Tsüngrem, Tsüngremji koteka aolu, koteka tashi tait, pai kechisa metettsü aok iba indang onoki bushia aodang nai moatsütsü. Aser tanü ozü Tsüngrem, ajak nung alisang Tsüngrem, ozü sanükerji, ajak nung alisang Tsüngrem ma ta onoki angatetang na tenüng asanger. Aser onok Kibuba jajayong aodang, onok den tia ajak nung na liang, aser nai mesoang, aser onok Kibuba Tsüngrem, ne nük nembangtsür taküm kaka masütsü, saka ne jakdang sataka, na bushia aruba, Kibuba tamatokba jabaso ama akümtsüsa, onok ajak mapang ajak nung renemjang ta, amangba pur shia moaja sarasademer ne mulung sang. Amen. Tsüngremi moajang.